Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Ibagak kada kayo ngagdengdengeg kanyak. Ayaten nyo dagiti kabusoryo. Kati paayan nyo ida iti imbag kadagiti manggura kada kayo. Bendisyonan nyo dagiti mangilunod kada kayo. Kati dawatan nyo dagiti mangidadanes kada kayo. No adamang tungpa iti may nga pingping mo, patungpampay ti bangir. No adamangala ti kagay mo, bayam nga laen na pa'y tabadom, ikam ti siya sinuman nga dumawat ken ka. Ket no adamangala iti sanikwam, di mo paisublin. Aramiden nyo dagiti tattao ti kayatyo nga aramiden da kada kayo. No, dagiti lang nga gayat kada kayo ti ayaten nyo, ada iya magunggunayo. Uray dagiti managbasol, ayaten damet dagiti agayat kada kuwada. Ket no dagiti laeng mangipaay kada kayo itimbag, ipaayan nyo timbag, ada iya magunggunayo. Uray dagiti managbasol kastamet ti aramiden da. No dagiti amuyo ang mangisublinto kadagiti buludan da kada kayo ti pabuludan nyo, ada aya magunggunayo. Uray pay dagiti managbasol, pabuludan da dagiti managbasol, anamnamaen da may sublimet laeng iti pabulod da kadakwada. Saan akasta ti aramidan nyo? Ayaten nyo ket de dagiti kabusoryo ket ipaayan nyo ida itimbag. Agbulod kayo ng diyo namnamaen, masupapakan kayo. No aramidan nyo dagitoy, dakkel to ti gungunayo, ket anak na kayo ti kangatuan a Dios. Tanaasi ti Dios kadagiti makamu nga agyaman, ken kadagiti managdakdakes. Masapol, aman nang mga asi kayo akas iti amayo, aman nang nga asi. Diyo ukumen dagiti padayo nga tao, ket di na kay tumet ukumen ti Dios. Diyo ilunod ti padayo nga tao, ket di na kay tumet ilunod ti Dios. Mamakawan kayo, ket pakawanan na kay tumet ti Dios. Mangted kayo, ket ikan na kay tumet ti Dios. Sukat anaan-anay na sed-sed ka nagliplipyas ti pasabok to kada kayo. Tati pang nang rukudyo ti sabali, isuntumet ti panang rukod ti Dios kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo, agtugaw tayo. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ayate nga kakabsat. Madlaw yung atang with emphasis pay ti panangbasag ti Ebanghelyo. Taamok nga mang kurikor kadagiti lapayag kadi panunot ken puso tayo ti dayto nga insuro na po teng Jesucristo. No si patenda ka tarupam kunamang ka din. That is the natural reaction ti maysa nga tao. Neng ka na ipatumpampay ti may nga pingping mo. Hang ka din. Dahil tati kinatao tayo. That is our nature as human beings. That is our natural reaction. Ngamtap na maawatan tayo. Dahil karigatan nan. Nasuro na po tayong Jesucristo. Ayatam. Ti kabusor mo. Ilwalwam. Dagiti mangilunod. Ken ka. Anyakit din na po tirigat na. And I admit, uray pa'y siyak na padi, dahita ti struggle, ti maysa nga tao. Hanyo ko naan, nga nalakatag sermon, iti daytoy, nga leksyon na po tayong Jesucristo. Tao tay laeng, and this is our struggle. Dakkel nga banag, nga intay ilibiyag daytoy, narigat nga ibiyag daytoy, suro na po tayong Jesucristo. Ngem, noon tayo anagan nga lalaing dagiti naibasa kada tayo tatangal daw. Tulungan da tayo nga mangawat. Iti daytoy nga mensahe ken bilin ti Dios ayaten nyo dagiti kabusoryo. Ito muna naibasa manipod iti libro ni Propeta Samuel.
Ni Propeta Samuel nga isu ti muna kadagiti propeta ti daan nga tulag. Ni Propeta Samuel nga isu ti nagpakpakaasian dagiti tattao nga dumawat iti Dios nga kanda ti maysa nga ari. Ket kunana po Dios ken Samuel ibagam kadagiti tattao handangam mo ti dawdawaten da. Impilit dagiti tattao, impilit man ti Samuel nga dumawat iti ari ti Apo tay so ti kedeng dagiti tattao. Nyati kunana ti Dios. Ibagam kadakwada no da ariyo samsamen na dagiti alikaman nyo, dagiti dagdagayo, amin nyo. Alaan na, dagiti nga danakyo, agbaling nga soldado, handanton makaawid. Awanton, agbaling kay amin manen nga adipen. Hanga kasta. Look at the monarchies in this world, kasta ti ari. Awan ti makuna dagiti tattao, no alak na dagam kukwakon. This is the authority of this world. Numampay kasta, han nga mawatan na tao, kayat yung adaari, ited ko kada kayo. So, timuna nga ari ni King Saul. Yan napasamak, gusto, ti kuna na po Diyos. Dahil nagbasitan nga keleng, nga daga, inala na, kukwa ti ari. Dahil ti anak da nga lalaki, pinagbalin na nga soldado, handan na kaawid, pulos. So daytoy, di sitwasyon, ito muna nga nibasa. Ni King Saul, nagarimet, akas kayat iti Diyos. Ngam, adamaysa, nga agpaspastor laeng ni David. Ngayso, tinakita ng natured nga tao nga nakilaban karigiti karbusor da. Kadgaputan, nagbaling nga sikaten, imapal ni King Saul kini David. Dayto yan, baka dayto iti sumaruno kanyak nga garin. Gapo dayto apal, imon, kini ari David, kini David. Nya tinaramid dayto nga ari, nagbirok ti 3,000 nga special forces. Tano birukan da dayto nga ari, dayto nga David, tano papatay na. No hintay kitaan, no ampay na niyang rason, no apay kaya napapatay ni David, umuna-unay, imon, apal. Kasikat nga sikaten, isumati daydayawan, sursurutan na kitat taon, hamatan nga ni Ari Saulan. Bimaba, titalak, ken panagkita na tibagina. Nagbaling nga inferior, ako na tayo, ni King Saul. Nababati pa nagkita ng tibagina, nababati pa nagtalek na ni tibagina, nagimon, imapal, kaya napapatay. Kasta ti tao. Mangrugi ti imon, mangrugi iti apal. Ket no mangrugi ti imon ken apal, kayat mo dangran. Ken mo maala ti kayat mo, papatay mo. Nya ti diferensya ti imon ken apal. Agimon ka, jealousy and envy. Selos and envy. Envy, kayat nasauan, nakita kang ka, nalaing ka. So kayat ko nga, kastamat kang ka. Hang ko kayat ti maabak, kayat ko nga alaan, ti kinabaknang ko, pinakabaknang mo, kukwak. That is envy. No selos, kukwak daytoy. No, ando tagpapapansin nga sa bali nga tattao, agselos ka, hangka din. Nagitagasawa. Kukwak laeng dayto. See? Almost the same envy and jealousy, maging bubukod tayo. And because of that, daytoy King Saul, bimaba iti panagtalek na iti bagina. Iso nga kaya napapatay. Nang birok 3,000 nga special forces, tano pabirok da ni King David, ni David. Naglamlamang mat ni David. Ada nangalamat ti may isa nga military aid na, nga security na, ni Abishai. Binirbiro da, ngam dagitoy 3,000 nga soldado ni King Saul, kastamat ka ni King Saul, nga napanmat nagbirbiro ka ni David.
nabannog da, naturog da ti may isang kuweba. Tatan, nakita ni David, hinabi siya. Sinerek da dahi nga kuweba, nga maturog dagitoy nga soldado ni King Saul. Dadadan sa jay, nakita da ni Ari, Saul nga maturog. Di kampilan na, kadi ulo ni King Saul. Gundaway mon apo, kung nabi siya, dinurugan ni David. Inikan nakati Diyos, ti gundaway nga patayam, daytan manggurgurakan ka, ngawan di basbasol mo. Nyati kunan ni David, look at the personality of David. Haan. Gundaway na ko mga patayan, daytan manggurguran ng biro ki 3,000 nga special forces na mangpatay kan ni kana, gundaway na kong patayan daytan nga taon, nga maan kunana. Apaya, pinili ti Diyos daytoy nga ari. Diyos tinangpili iti panagari daytoy nga tao, respetarek iti dayta pan nakapili na akas ari. Nakita tayo ti kinatao, pagkatao, personalidad, karakter ni David. Hanay naramid dayta, numampayad da dayta, gura dayto nga tao kanyak, kastuyak, haanak, nga managibabas. Nangato ti panagtalek, nangato ti panagdayaw ko, iti bagik akas ti panagdayaw ko, dayta nga tao. See? No nababa ti panagtalek, panagkitam ti bagim, imon, apal, mangdangran. So nakita tayo ni David, ti kinatao na, hanang naramid, gaputa, dayto ti pagkatao na, at the respeto na ti tao, at the respeto na ti Diyos. Ti may kadwa na ibasa, nangigan tayo, iti surat manen ni San Pablo, kadag iti taga Corinto. Nya ti kunana, gapu kini Adan, tao tayo. Gapu kini Adan, tao tayo, naggapu iti daga. Gapu kini Adan, tao tayo nga managbasol ado pagkurangan na. Akas dahil tayo kinunak, na reaksyon tayo no masaktan tayo. Ngam laglagi penyo. Ada baro nga Adan, agaputi kaasi ti Diyos, inted na kada tayo, dahil baro nga Adan, na putang Jesucristo. Tapno tayo sa italuna na daytoy nga pagkatao tayo, daytoy nga na tayo, nga kinamanagbasol tayo, na punas, dayto nga basol, ammo tayo ti agpanunot, kanagaramid, itinasayaat, gapu, kanapo tayo ng Jesucristo. Nga rod, ikagumaam nga pagarian, daytoy nga pananggagari iti kinadakes iti pagkatao tayo, no dikit ikagumaam, iti mangsurot, iti dayta Diyos nga nagbaling nga tao, tapno ti kasta mariknamet iti asi ti Diyos. No man pa'y managbasol tayo, no man pa'y awan, iti nasayaat nga ramiden tayo kumatita ti padre nga tao gapo iti kinatao tayo ti Dios impariknana kada tayo ti ayat ken asina tapno ti kasta marinam dayto nga asi ken pamakawan ket kastamat ipakitam iti padam nga tao daytoy iti kana magkamang tayo kini Kristo nga nangisalakan kada tayo. No ti muna na ibasa ipakita na kada tayo ipakitam ti karakter mo, kinataom, kinalaing mo, kinarespetom, ti may kadwa ni basa, mariknam, ti asi, kan pamakawan ti Diyos, kastama ting kapakita, ti padam nga tao. Adto yan. Dagito'y duwang nga leksyon, nakita tayon, itinasantuan ng Ebanghelyo. Inayaban ni Jesus, dagiti adalan na. Haang, nga dagito'y dumdumngag kanya na, dagiti adalan na, dagiti pasurot na. Nyati kuno na, agdengeg kayo, dumngeg kay kanyak. No kaya yung as pasurot, sumurot kanyak, no kaya yung agbaling Kristiyano, kaya yung makikapon, iti dayto yung kina Kristiyano, surutin nyo, tibagbaga. Agbalin kayo nga may dumduma, kadagiti tattao. Ayaten nyo, nagiti kabusoryo. No, nagiti tattao, kunada, an eye for an eye, a tooth for a tooth, gati kunahan ni Mahatma Gandhi. No, kastoy tilinteg tayo, mata ti mata, ngipan iti mata,
bulsek tayo kumaaminin. Awan kumaamin tingipan tayon. No kastoy ti panagrik na tayo. Sino dagitoy kabusor tayo? Iniyanaganan na po Jesus. Dagiti manggurgurakan ka. Nga dimpayam mo, gurguraan na ka kuma. Dagiti mangilunod kan ka. Dagiti mangtungpa, mangdangdangran kan ka. Dagiti mangtaktakaw, tagadagiti sanikwam. Dagiti kabusor mo. Ayatem, talo nga banag, ti kayat na po Jesus, nga approach tayo, kadagitoy nga kabusor tayo. Approach tayo, how to deal with them, talo nga banag. Umuna, remember the golden rule. Nabalitukan nga bilin. Nyati ko nana, aramidan nyo, kadagiti tattao, ti kayat yo, nga aramiden da, kada kayo. Namo nga makapasakit kang karayta, hamo nga aramiden na ti sabaling nga tao, that is the golden rule. Namo kayan nga, saktan da ka hangkamang sakit, iti padam nga tao, that is the golden rule. Tapos tamat, may isa nga panangipakita tayo, ti ayat tayo, kadagito yung nga mangbusbusor kada tayo. Panunutam. Namum lang mga rudan nga makapasakit kang kadita, aramidem pala ti padam mga tao, yat expectarem. Kasamit. May kadwa. Pray, ikararagam. Kaya nasawin, ikonektar mo tabagim, data marinam, nga panakay rurumen, ikonektar mo tabagim iti Diyos. Akas ko na ni San Pablo, ti may kadwa nga basa, kumamang ka ita Diyos, nga ti kunada, ipa sa Diyos mo. Kano pagariam ti kinataom, natural. Mangibalas ka. Pray. May katlo, be merciful. Yeah? Mga asi ka, akas ti Diyos ang mga asi ken ka. Do the opposite what your enemies do. Di kabaliktaran na ti aramidem nga aramiden di kabusor mo. Tapno ti kasta, ipakitam sika ket tao ka nga managayat nga pasurot ni Kristo. No aramidem di ka expectaran ni kabusor mo aramidem, hana ka nga pasuroten ni Kristo. Hawanan tinayahang kang naidumduman kadagitoy nga pasurot ni Kristo. Mangidumduma ka, tapno ti kasta, dagiti tattao, sumurot damet, iti kasta nga wagas, di pa nagbiag ti kina Kristiyano, kado kastoy ti aramidin tunggal may sa kada tayo, anya na nagsayaat, kung natayo na Christian one agimong. Wen kakabsat, nasayaat, nalaka nga sa wen, ngem laglagipen tayo, daytoy nga responsoryo ngin kararag tayo, manangaasi, ken managayat ti Apo. No pasurot na ka ni Kristo, kastamet, ti pakitam ti bagim, ken iparinam ti padam nga tao.